totalmente. Me consultan mucho por el tema de los ronquidos. Vienen a veces acompañados de la pareja, traído de los pelos de la pareja, diciendo que no le dejan dormir. Y estos ruidos molestos en sí se dan porque hay una obstrucción en la vía aérea, ya sea a nivel nasal o oral, digamos, en la boca. Y es cuando el paso de aire se produce un bloqueo, ¿sí?, en el momento del sueño. Y genera ese sonido característico, la vibración de la mucosa, o sea, ahí la zona del paladar, de la úvula, que es la campanita, o la base de la lengua, es como que se colapsa y produce ese sonido molesto, por así decirlo, ¿no? Y hay veces que es un ruido simple, o sea, no tiene alguna comorbilidad, no tiene ninguna afectación, y otras veces una señal de que la persona está durmiendo mal, más allá de que le molesta a la persona con la que duerme, ¿no? Y eso entraríamos como en otro tema, que es el tema de las apneas, ¿sí? Hay veces que simplemente roncamos y otras veces que también, además de esos sonidos molestos, se produce la apnea. ¿Y qué es la apnea? Son como unas pausas respiratorias que son más aproximadamente unos 10 segundos que la persona no respira, ¿sí? Y eso... o sea, clínicamente se ve que el paciente, más allá de venir y decir ronco, te dicen que durante el día se sienten muy cansados, con un mal rendimiento, que se quedan dormidos fácilmente no sé, mirando la tele, o inclusive algunos que tienen un descanso muy severo, un mal descanso severo, hasta incluso se pueden llegar a quedar dormidos haciendo algo que deberían estar sumamente activos, como ser manejar, ¿sí? Entonces es importante hablar de este tema, del tema del mal descanso, esto que es la apnea, porque es un riesgo, digamos, sobre todo, no sé, los que trabajan durante el día en la ruta, por ejemplo, como los camioneros, los colectiveros. Me ha pasado de evaluar a esos pacientes también. Y sí. ¿Es Bueno, lo mismo a nivel infantil, pediátrico, que a nivel adultos mayores? Porque por ahí a veces un niño que ronca, dicen, bueno, sí. pero no pasa nada, pero una persona mayor que ronca, Sí. sí, es lo mismo. Muy buena pregunta, y justo ahora que te estaba explicando de qué pasaba cuando dormimos mal, que te estaba hablando en el caso de los adultos. En el caso de los adultos sí, nos quedamos como dormidos, ¿sí? Ahora en el caso de los niños pasa lo contrario, ¿sí? Los chicos también pueden roncar, y eso más que nada se da ahora voy a hablar bien de las causas, pero en el caso de los niños se da por las amígdalas grandes o lo que son las adenoides grandes. Para el que no tenga ni idea de qué es eso, son como unas carnosidades que hay dentro de la garganta, que lo tenemos todo, ¿sí? Cumple una función de protección, digamos, hasta aproximadamente los 9 años de vida. Pero hay chicos que tienen como más grande de lo habitual, y ahí es donde producen los ronquidos. En el caso diferente a los adultos, que los adultos se duermen durante el día, en el caso de los chicos son hiperactivos, o sea, todo el tiempo están de acá para allá, no pueden quedarse quietos y prestar atención a aprender algo, por lo tanto tienen un mal rendimiento en lo que es en el colegio. Y bueno, y eso a la larga acarrea también un montón de otras complicaciones, porque generalmente se da en la típica etapa de crecimiento y de aprendizaje, como ser entre los 4 y 8 años más o menos, que es por ahí la edad más frecuente en la que consultan por ronquidos en los niños. Y bueno, y más allá del mal rendimiento y esa hiperactividad que tienen los chicos, empieza también a afectar en todo lo que es el desarrollo bucal, digamos, o sea, todo lo que es mordida, mandíbula, su paladar, se empieza como a deformar por esa mala respiración, porque están constantemente con la boca abierta. ¿Y eso se puede corregir de alguna forma? ¿Hay tratamientos? Mira, obviamente hay que hacer una buena evaluación, se hace un buen interrogatorio a los padres, preguntando más o menos cómo es el ronquido, incluso a veces le pedimos videos para poder ver cómo duerme el chico, pero generalmente en el caso, cuando el chico ya entra a la consulta con boca abierta, a veces tienen mucho moco también, mucha congestión,
Al interrogar le pregunto a la madre si hace apneas, es decir, pausas para respirar, pues los chicos también lo hacen, prácticamente eso es indicatorio de sacar, o sea, quirúrgico, ¿sí? Se hace una cirugía y se saca tanto las amígdalas como las adenoides. Y de esa manera el objetivo de esa cirugía es mejorar la calidad de vida del chico, ¿sí? Y en personas adultas que por ahí... Por ahí cuando viene la pareja que le dice, no, che, la verdad que nunca me roncás demasiado. Sí. Bueno, ahí hay que hacer un buen interrogatorio, preguntar bien, porque más allá de que pueden también los adultos tener las amígdalas grandes, no es lo más frecuente como en los chicos, pero también puede suceder. Hay que ver si tiene el tabique desviado, ¿sí? La pared que separa las dos fosas nasales puede estar como desviadito y hace que no respiremos bien por la nariz, por lo tanto dormimos con la boca abierta, ¿sí? Hay veces que es la predisposición del paciente. Por ejemplo, hay pacientes que vos le mirás la boca, tiene la lengua muy grande y ya tiene una cierta predisposición, o el cuello corto, por ejemplo, ¿sí? Sumado a los malos hábitos, ¿sí? A factores que predisponen al ronquido, principalmente la obesidad, ¿sí? Cuando uno engorda, no engorda solo externo, fuera, sino también por así decirlo, como que esta zona también hay grasa, hay tejido adiposo. Entonces yo le digo a los pacientes como una manguera, o sea, esa manguera como que se achica, todo lo que es la base de la lengua como que se agranda, entonces lo que hablamos al principio, ese colapso de la vía aérea empeora, ¿tá? Por eso es prácticamente directamente proporcional si uno engorda o sube de peso, mejor dicho, uno empieza a roncar y a tener mal descanso, ¿sí? Entonces el aumento de peso, también con la edad vamos empezando a roncar más, ¿sí? Por ahí a los 30 no roncamos y a partir de los 55, 60 de pronto empezamos a roncar. Y eso pasa porque así como la piel vamos perdiendo el colágeno, todo lo que es la parte muscular también se va como deteriorando y toda esta zona es músculo. Entonces esa tonicidad muscular que teníamos de joven a los 25, 20 años empieza a deteriorarse y aumenta más el colapso porque toda la garganta empieza a estar como más flácida, por así decirlo. Entonces también la mujer, todo lo que es metabólico, la menopausia en la mujer empeora el tema de los ronquidos. Toda la etapa de la vida, digamos, la mujer embarazada también aumenta el ronquido por el aumento de la presión abdominal. Me fui un poquito de las ramas, pero más o menos hablé de todas las causas predisponentes y todo lo que hay que evaluar en el momento de la consulta, ¿sí? Ver en qué edad veo que me está preguntando el ronquido, si tiene sobrepeso o no. Algo que también no mencioné dentro de los factores que pueden predisponer al ronquido, el tema del alcohol, tomar sobre todo mucha bebida en cantidad, sobre todo a la noche. El alcohol es un depresor, entonces me relaja aún más todos los músculos y empeora el tema de los ronquidos. Comer muy pesado de noche, eso también hace que ronque más, ¿sí? Los pacientes que toman sedantes o benzodiazepinas, se recomienda no tomar ni bien me va a acostar porque eso también relaja mucho la musculatura y aumenta el tema de los ronquidos, ¿sí? Eso también me gustaría hacer una aclaración de no tomar por tomarlo sedantes, sino con una indicación específica porque también trae un montón de complicaciones como esta, la del mal descanso. Sí. Hablando de lo que es la consulta médica, ¿no? Sí. Porque en redes sociales, videos virales, siempre hay como, bueno, te recomiendo tal cosa para dejar de roncar. Sí. ¿Qué le dice a la gente con respecto a esto? Y que de todas maneras, que consulten al especialista. Ahora, por ejemplo, está como muy viral el tema de las banditas nasales acá, que poniéndote eso es la solución a tu vida. Como toda propaganda nos venden eso, tipo usando tal perfume se soluciona tu vida, ¿viste? Por darte un ejemplo. Está bien, hay veces que ayudan esas banditas porque hay un problema que es como que colapsa esta zona cuando es muy frágil, por así decirlo, el cartílago, eso se llama colapso alar, que andan bárbaro para esos pacientes, ¿sí? Pero no siempre ese es el problema, o sea, por eso hay que evaluar cuál es el problema de respirar mal. Si yo adentro tengo
inflamación de lo que son los cornetes nasales, el tabique totalmente desviado, por más bandita que me ponga, voy a seguir respirando mal, ¿sí? Entonces, o rinitis alérgica, inclusive los pacientes súper alérgicos con moco, inflamación, por más bandita que use, no me va porque la nariz va en profundidad, no es solamente esto, ¿viste? Entonces, habría que evaluar bien cuál es la causa. A veces andan bárbaros, pero no siempre esa es la solución, digamos.